We might not be walking across that stage with the cameras flashing. They've been waiting on our day. It's been a journey, hasn't it? I wouldn't trade a moment. No, I wouldn't change a moment. I'm who I am because of you. Whether we've known each other our whole life or just a year or two. And I'm grateful for the time we put in, getting us to this moment, so we could get to this moment. We may not be throwing our caps in the air, but our spirit will rise anywhere. Remember our hallways filled with memories and friends. I wouldn't trade a moment. No, I wouldn't change a moment. I'm who I am because of you. Whether we've known each other our whole life or just a year or two. And I'm grateful for the good and hard times we've had. They'll get us through life's moments. Yeah, they'll get us through life's moments. Hey. Ooh. If you're over there feeling a little scared about your brand new start, don't get discouraged. Keep showing your courage, 'cause that's who we are. I'm who I am because of you. Whether we've known each other our whole life or just a year or two. And I'm grateful for the times we'll never forget, so we can be in this moment, right here in this moment. I'm grateful for our new beginnings, right here in this moment. doumask, me bo dekerekikl el bek el chad. Dirrek el ngar er ngii a llechul tia el blai el diak dolab a kall, me a kuseng el me soiseb, me dotireklii, kom sulang. Your love is king, crowned you with my heart. Your love is king. Never need to part. Your kisses ring. Sunday morning rain is falling. Still some covers share some skin. Crowds are shrouding us in moments unforgettable. You twist to fit the mold that I'm in. But things just get so crazy living. Life gets hard to do. And I would gladly hit the road, get up and go if I knew that someday it would lead me back to you. That someday it would lead me back to you. That may be all I need, and darkness is all I see. Come on, let your bones with me. Driving through Sunday morning, and I never want to leave. Fingers trace your every outline. Oh, yeah, yeah. Paint a picture with my hands. Oh. Back and forth we sway like branches in a storm. Change the weather, still together, weather ends. And that may be all I need. And darkness is Ak dirrek el nguu tia el techall el doureng a sulel a Palau High School Parents, Teachers and Students Association, sel PTSA, a mle harau er tia el blai me mle sebeched el ousbech er ngii. Me a Ministry of Education me mlo sebechel tia el graduation el live er a YouTube el okiu a PNCC. Me ng tia el omes er a bek el program er kemiu e mechiuii sel kedeb el uleklatk er a PNCC el kirel a live stream. With me, driving through Sunday morning, and never want to leave. That may be all I need, and darkness is all I see. Come on, let your voice with me. Driving through Sunday morning, driving through, yeah, yeah. Oh, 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 yeah, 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 yeah. Driving through Sunday morning, oh, yeah. Call up, ring once, hang up the phone to let me know you made it home. Don't want nothing to be wrong with part-time lover. If she's with me, I'll blink the lights to let you know tonight's the night for me and you, my part-time lover. We are undercover, passion on the run, chasing love up against the sun. We are strangers by day, lovers by night, knowing it's so wrong, but feeling so right. If I'm with friends and we should meet, just pass me by, don't even speak. Know the word's discreet when part-time lovers. But if there's some emergency, have a male friend to ask for me, so that she won't speak to you, my part-time lover. We are undercover, passion on the run, chasing love up against the sun. We are strangers by day, lovers by night, knowing it's so wrong, but feeling so right. I've got something that I must tell. Last night someone rang on your bell, and it was not you, my part-time lover. And then a man called our exchange, but didn't want to leave his name. I guess the two can play the game of part-time lovers. You and me, part-time lovers. But she and he, part-time lovers. Test. Lmuut me a ungil tutau el mer kid el rokui. Me kede mo omuchel er tia el omelilt er a rengeleked me kulengit me desterir tirka el graduating class of 2022 el mer Masoiseb. Ro omesmechii er a uldesued me a rengud a riedang. Ringel omid ngak a taem el bai elechang. Mesiou el ungil deleuill er a rebetok el chad. Me dekiresii chelechang el mo er a ta el merael el a lsils e diak domes. Bedul uriul e te meled osisechakl er a mo klukuk er kid me dekakereu el tang me tang. Le urungulel a Rubak sel bltikerreng er a delongeled kau me ngak. Oumera el melemolem e ng di lak domes uriul e mo deleng er kid a mesisiich el Me doutekangel el medechor el rokui e bo dolengit er a Pastor Jonathan Clapp me le nguu a smerel a program er kid er chelecha el tutau el oba nglunguuch. Me a ungil tutau. Me a ungil, me a ungil tutau. Ng ngar er ngii a bades el ngar er a Osisechakl chapter 3. Ng ngar er ngii a bades el ngar er a Osisechakl chapter 3. Me sei, mo mera el ulsirs er a Rubak el oba rengum el rokir. Lak mulsirs er a di lemelsel a rengum. Mletkii a Rubak er a ikel bek el moruul, e ngii a mo ochotii er kau a melemalt el rael. Lak di le kau el omdasu el kmo ng melomes a rengum, di mo uluul er a Rubak e mo kor el meruul a mekngit. Doluluuch. God, what a special day we have here together today. We are excited for our graduates. God, we look forward to what you're going to do in their lives. But God, we recognize that it is only because of your goodness that we're here today. God, we pause this morning and we understand that it is only by your grace and through your Son, Jesus Christ, that we have hope in this world. God, we wanna praise you this morning for your continued protection for our home, for this great nation of Palau. God, we've been through a lot the past few years. I think of our walk through COVID this past year, and God, how you've spared us so much of what the rest of the world has experienced. God, we want to thank you for your protection. God, we want to praise you for the commitment that PHS has made to our students. God, we thank you for the dedication of the teachers. We also want to thank you for the hard work of each one of the students that are here this morning. And God, I want to thank you for the parents and those who have invested in the lives of each one of these students that are here. God, I pray that you would bless them. God, I ask that you would provide today to be an encouragement to each one of the families that are here. But God, I pray that you would remind us this morning that we can do nothing without you. God, you are the only reason that we have life. And so, God, we pause right now and we want to praise you and thank you for this opportunity. God, we look forward to today. We're thankful for this opportunity, but God, we just want to say that we appreciate all that you've done. We pray this in Jesus' name. Amen. Test. Thank you, Pastor Clark. A kulengit me dolemolem el di rokui e tia el graduating class bo longetikaik er kid er a Belau National Anthem me a Palau High School alma mater. Thank Kmal mesulang. Kmal mesulang. A mo sebechemiu el mo dengchokl. A mo sebechemiu el mo dengchokl. E ak mo olengit er a principal, Smaider Dang, bo lomeskid a cheldechedechal el mer kid er a tutau. Graduates. This is your day. Go ahead and smile. Adang, eh? Nice venue, nice uniform, what a color. Beautiful color. Let's give them a big round of applause. Thank you. Me a kmal ungil tutau el mer kid el bek el chad el ngar tia el klebokel el basio er kid, Palau National Gymnasium. Kede ngeltengat el sebeched el ngar er a chelsel er chelechang e mo mesterir tirka el ngeleked el mo receive a ikel diploma me a certificates me a special awards el mo er tir. Uchei er a debo er a ikeikid e ng kmal tokubets el soak el nguu a techall e kmal mo recognize er a rebetok el chad me a retokubets el okiak er kid el tir a bek el rak a kmeluches el olengit a presence er tir el mei me te sioning e olmengid er tia el graduation er kid er a bek el rak. Me di nguu a techall e ke pass a ngklir e de recognize er tir el oba klou el protocol. Me a kot e kmal ungil tutau el soak el nguu el odersii, a odersii el mo er a Kuoll el Ibedul me a Kuoll el Reklai. Tirka kid el ngar tiang e rengelekei e obengked, kom kmal mesaul el me teloi er kid er chelecha el tutau. Ng chetengakl el dirrek el blechoel bek el graduation e kede mo invite er a president er kid, me di kulturk e di recognize er a presence er a His Excellency Surangel Whipps Junior, president er kid er chelechang el obengked. Dirrek el obengked er chelecha el tutau, e ng ngar er ngii a Honorable el Vice President, e dirrek el Minister er a Justice, el J. Uduch Sengebau Senior, el obengked er chelecha el tutau. Kmal mesulang e Vice President. Obengked er chelecha el tutau e ng ngar er ngii a omtechei er a Senate el ngar tiang, me kulturk e bo kdongii a Senator Kazuki Topps Sungino, e ngkang a chairman er sel Committee on Community, Culture and Youth and Sports Committee, Sports Affairs, er a 11 el OEK, e ngar tiang el dirrek el omtechei er a chairman er kid er a Education, el Mister Tabelual, el ngii a dibus er a delongeled. Obengked er chelecha el tutau, e ng soak el recognize er a Governor er kid er a beluu er Oreor, el Governor Eyos Rudimch. And then a tokubets el sus e ungil tutau a dodersii el mo er a former president, el chelecha el taem e ng Mad er a Ngebuked, el Tommy Remengesau Junior. Kmal mesulang e Mad er a Ngebuked el teloi er kid er chelecha el tutau. To our diplomatic corps, obengked er chelecha el tutau e omtechei er a House of Delegates, e ng ngar er ngii a, ngkang a mle ta el taem el kim kora dmak el oureor er a skuul, me kulturk e de bsa klou el brotech, a Delegate Yutaka Gibbons Junior. Ngkang a sel chairman er sel education er a kuk House of Delegates. And then finally, to our diplomatic corps, may I please recognize the presence of His Excellency Sean Hennessy Niland, Ambassador of the United States to the Republic of Palau. Thank you, sir, for joining us this morning. Her Excellency Jessica Sealy, who is with us this morning, ngkang a ambassador er a Taiwan el mei er a beluu er a Belau, msa klou el brotech. Thank you for joining us this morning. May I also recognize the presence of Her Excellency Richelle Turner, Ambassador of Australia to the Republic of Palau. Good morning, Your Excellency. And then, may I also recognize that while His Excellency Akira Kurosawa is not with us today, his representative is joining us this morning, Miss Mayu Hikawara, Chargé d'Affaires of the Embassy of Japan. Thank you for joining us this morning. Doctor Tellei, Doctor, e President er a Palau Community College, a dirrek el obengked el oeng er kid er chelecha el tutau. Tutau e President Tellei. Omtechei er sel Belau Employers and Educators Alliance, ng ngar er ngii a ngike el treasurer er tir el obengked er chelecha el tutau, Mister Lucas Salii Junior, ungil tutau. And then, of course, ngike el milskid a opening prayer, Pastor Jonathan Clapp, sel omkulel a Biblia. And then, a dirrek el kmal ta a chetengakl el okiaksang er kid, a ngar er ngii a Mrs. Sandra S. Pierantozzi, e ngkang a bek el rak el join er kid, el ngar er ngii sei kid special scholarship er ngii, el blo present er ngii, Sumang Demei Memorial Scholarship. Thank you, Mrs. Sandra Pierantozzi. And then ng ngar er ngii a Mister Elway Ikeda, ngkang a kuk omtechei er sel Blesa Memorial Fund, omtechei er kid el okiak er kid, tokubets el okiak, e dirrek el ngar er ngii a award el blo present er ngii el mo er a graduates, ta er a graduates. Ng ngar er ngii a Miss Ma Lourdes Jack, ngkang a president er sel Belau Foreign Spouse Society, e kid a di medengei el uasei a dirrek el kmal di merael el mo klou a rengeleked el ngar er a foreigners el obengked, me ng ngar tiang er chelecha el dirrek el mo ngar er ngii sel award me a scholarship el bo present er ngii el mo er a rengeleked. A dirrek el obengked er chelecha el tutau, e ng ngar er ngii a, ngkang a educator, a klengar er ngii e ng educator, e chelecha el taem e ng serve el chairman er a Palau High School Parents, Teachers and Student Association. At the same time, e ng dirrek el vice president er sel BFSCA. Ng obengked er chelecha el tutau, ng ngar er ngii el Mister Abraham Miruyos, me de bsa klou el brotech. Ng ngar er ngii a principals er aika el high school el dirrek el blo invite er tir, me di recognize er a beches el principal er a Mindszenty High School, e dirrek el ngkang a diak lousbech a introduction. We all know him. Me kulengit e recognize er a presence er a beches el principal er a Mindszenty High School, Alan Marbou. Then e ng ngar tiang el obengked a Principal Pamela Suei er a Emmaus Bethania High School. Dirrek el blechoel el ngar er ngii sel association er a rechedad el chad er a Huiriping, di recognize er a Ariel de la Cruz, el ngii a president er sel the Filipino Community in Palau. Tirke kid a mlo sebechir el kuk kora kongei el me obengked, betok a chelsang, e ng di te kongei el mo obengked er chelecha el tutau. Chelechang a kuk mo imuul el mo er a members er a Ministry of Education er a beluad er a Belau, me ak nguu a tia el techall e kmal recognize er a presence er a Honorable Doctor Dale Jenkins, ngkang a Minister er kid er a Education, Minister Jenkins. Mister Reynold Mechol, ngkang a Director er a Education Administration, obengked er chelecha el tutau. Miss Jacinta Aidar Goy Kilcullen, ngkang a Director er sel Curriculum and Instruction. Thank you for joining, Director. This probably is your first, thank you. Okay, ng ngar er ngii a Miss Eileen Miguel, ngkang a kuk chief er sel school management, she's sitting Far to the, okay, there you are. Stand up, e de recognize er kau. Ngii kid a kmal oil, ngii a kuk supervisor er kemam er a principals, e ngii a obengkemam el oureor e dirrek el orrurt a ikel kora day to day things er a skuul. Thank you, Eileen, el obengked er a tutau. Miss Margaret Leng, a chief er a curriculum and instruction, instructional materials and development. Chief Tellei, thank you. Ngar er ngii a Miss Lucia Tabelual, ngka a chief er sel instructional implementation and teacher training. Kede di medengelii el dirrek el mle principal er a Meyuns Elementary School. Ngar er ngii a Miss Ibu Tomoichi, ngka a chief er a personnel management er kid. Ngar er ngii a Miss Pilar Ngirasuei, ngka a kuk chief er sel research and evaluation er a ministry. E lak de kuk mo imuul el mo er a principals. Kede medengei er a ngelekel el uase bek el taem e kede melai er tir el mei, le sel mle teketekel a omerolliu el me soiseb er a Palau High School, e kom ulemuchel er a elementary school el merael mei. Me ak di mo recognize er tirke el tir a mlo sebeched el obengked er chelecha el tutau, me di kmo a techall e ak recognize er a Miss Lori Jean Samsel, ngka a Imeliik Elementary School. Ngar er ngii a Norma Mersai, principal er a Airai Elementary School. Tiffany Ngulbai Casiano, principal er a Angaur Elementary School. Mister Wycliffe Emul, principal er a George P. Harris Elementary School. Ngar er ngii a Miss Sina Henry, principal er a Ibobang Elementary School. Ngar er ngii a Miss Meilin Ngiriou, principal er a Koror Elementary School. Ulai T. Ikesiil, ngka a principal er a Ngaraard Elementary School. I mean, yes, Ngaraard Elementary School. Principal. Ulai T. Ikesiil, ng principal er a Meyuns Elementary School. Oi. Ngar er ngii a principal er a Melekeok Elementary School, Kerungil Tellei. Ngar er ngii a Daisy Ulit, ngka a principal er a Ngarchelong Elementary School. Ngaraard Elementary School. Something's happening, e rengelekei. E? Mousubes e kede kmal excited e. Oi, kora di beches a rokui el tekoi. Oi, so, Daisy Ulit, once again, principal er a Ngaraard Elementary School. Ng dirrek el ngar er ngii a Miss Aberlin Urios, ngka a beches el principal er a Ngarchelong Elementary School. Bo mdechor, me desekau. Ka bo mdechor, ngke kid, Miss Aberlin Urios. Ngka dirrek el ketengel el obengked er a graduation kid. Oi, ngelekel a chairman er a PTSA er a Palau High School. Ngar er ngii a Mister Elwais Beketaut, ngka a principal er a Ngardmau Elementary School. Sulang e Beketaut. And then, of course, ng dirrek el ngar er ngii a Beches el Sechelimam, principal of Ngeremlengui Elementary School, Aila Ngirngesechei. Ke kid el oldars er a chimal. Ngereblunt Arurang, principal er a Peleliu Elementary School, el obengked er chelecha el tutau. And then ng ngar er ngii a principal er a John F. Kennedy Kayangel Elementary School. Se mla lmuut el bak el mo JFK. Yeah. So, me de practice e ungil tekoi. Sulang e principal, blo dak el me join er kid from the north, far north. A principal er a Peleliu a diak lobengked er chelecha el tutau, di recognize a presence er a omtechei er ngii. Ka bo mdechor e desekau. Ke kid. Ke kid a omtechei er a principal er a Angaur Elementary School, a Peleliu Elementary School. Ngak a mla di menguid a ikal, mousubes. Okay. Kede mengiil er tir el me tmuu e ngak a ko a melecheluches a uldesuek el uasei, ngera sebeched el kora kuk kora oeng er ngii er chelecha el sils. Me ng di soak el nguu a techall e oeng el uasei, ng dirrek el ngar er ngii a ngalek er a skuul el Lak cheleuid e ng one er a graduating class, ngke a ngklel, el dirrek el mle part er sel secure er tia el basio, el mlo uchul el dirrek el sebeched el obengked. Ng kora ua lulengit el mer kemam, el uasei ka me domes a techall. Me de bleketakl, e dirrek el bleketakl a rechad er a ministry, especially Doctor Dale Jenkins, who work diligently with us so that we can be here this morning. And you see, it's raining outside and we're all set, right? So you look beautiful this morning. Se er a senior year er tir e Madrengebuked, se er a junior. E te mlo start el di mei er a obis er ngak el tirke el officers el osiik a rolel el uasei mekerang e kede change er tia el bedengel a gown. E kid a medengelii a mle bedengel a gown er aika el mla mo merek el tela el graduation. Ng sel kora light a chiro er ngii el mellemau. Finally, during their senior year, e a president er a class a mo dmak tirke el officers er ngii, e mei er a obis er ngak e uasei, this has to be made possible. Le tia graduation er kemam, e somam tia kid el color. Me a kuk kora mo er a registrar e president, ak bo er a registrar, ak uasei, tia el uniform er kid ng kirel di uaisei el color. Kam call er a, mo email mo er a Justin's e ask el uasei, aika ng sebecham el change. Ng ngar er ngii a kora babier er a dekot el omuchel a cheldecheduch el obengkek a Justin's el uasei tia kid a mo permanent el color. Ng diak. Sebechemiu el change a color er kemiu as you wish. So finally, look at this. Isn't this beautiful? Me a ungil color, e? Me de tia el klou el brot, e te kmal klebokel a rengeleked er chelecha el tutau. Sei kid a mo cheldechedechak, e a uchei er a bo kungesimer e ak kmal di soak el oeng er a reparents e oureng a suliu. We went through a lot. Argument er kid el uasei a urerir a rengelekam el online ng kirel ker, a close school, closure. Finally, we have made it. And it's a big, big thank you to parents me a reguardians er tir. Kom kmal mesulang e parents, a cheldechedechak a di mei er tiang, el ak kungemang er ngii e bai de oeng er a rengeleked. Kom kmal mesulang el rokui. Mesulang e principal. Kmal dmeu a renguk el mo mechisir tia el seked e ngike el mlo salutatorian, ngike el ngii a mlo ongerung er a rolel a omesuub er tia el graduating class of 2022. Me ak mo olengit er a chetengakl el Vice President e Minister er a Justice, J. Uduch Sengebau Senior, me mo msa ngkedel ngike el salutatorian er chelecha el rak. Me a le uaisei e ngike el ngii a mlo salutatorian er chelecha el rak a Miss Aviva Kerdeu Udui. Kmal mesulang e Vice President, e kulengit er a salutatorian Aviva Kerdeu Udui me bo el introduce er a keynote speaker er tir er chelecha el tutau. Alii. Alii, e kmal ungil tutau el mer kid el rokui. Ak mo omtechei er kemam el tobedang e mo siokai er a tokubets el okiaksang er kemam er chelecha el tutau. A mera er ngii ngka el tokubets el okiaksang er kemam a diak lousbech a introduction, le ngka di mo dechor e kede di medengelii el rokui. Ng di ak mo omtechei er kemam el class of 2022 e mo ouchais el kmo ngera uchul me a kingiltii el mo keynote speaker er kemam. Ngka el okiaksang er kemam a sebeched el uaseng ng olechotel me a lechub e ng ochotii A mera el klechibel er kid. Ungil a rengul chad, ngar er eou a rengul. Mengull er a remeklou me a kekerei, mbekul urau, melisiich a tekoi er a siukang, melisiich a tekoi er a klaungalek, e cheldubech a ureor el kirel a osebecheklel, me a omengereomel el kirel a lukel a klengar er a klukuk er kid. Kuk tekoi er kemam er a class of 2022, e ng kot el ungil role model el mei er kemam el ngeasek. Me le uaisei, ak olengit a rokui el chad me bo dodechor, e de welcome er ngka el tokubets el okiaksang er kemam, former president, e Remark, e Ngiradilubech, e Mad er a Ngebuked, Tommy Remengesau Junior. Sulang. Ai, kmal mesaul e Idub er tilechal udui er a kmal warm introduction er kau. Ungil tutau el mei er a rebek el chad, a re parents, me a rechad er a skuul, me a especially a kmal omtechei er kid el rokui, kede kmal outkeu, mereng a sulel a president me a vice president er a Republic, me tirka el rubekul Belau el obengked er chelechang el kede dmak e sioning er a rengeleked. Sus er ngak me a greetings er ngak a mo er a rokui el chad. To the class er a 2022 Palau High School graduates. Sel kmal. Ng ko sebechek er a renguk el mereng a suliu el mlo sebechiu el invite er ngak me ak me teloi er kid er chelecha el sils. Kemiu a medengei ngak a mla retire, fully retired, me ak ngar er a Hollywood er a Ngaraard el omekeroul a malk, and I'm telling you, I have over 100 chickens. Me ng kuk tia ki mo mechar a ngais these days, e ng mla mo ta a cheral a ngais, but I raise chicken, I have a clam farm, a kim, e dirrek el I have a small garden, e dirrek el I'm a fisherman. Me ng ngar er ngii a seven el bengek, fish traps er ngak el, in fact, ng di mo merek tiang ak mo er a Oltoi e mo check a bub. And then ng ngar er ngii a kekerei el seidai er kid el me aki melechol a kerrekar el sairio er a blai, aike el sepa, aike el excess, me a lechub e ng diak bo el klalo, aki mo chull el mo idungel, e olterau a idungel on the side. Believe it or not, there's a lot of customers for firewood er a beluu er a Belau, and I'm just surprised that they don't go and get the firewood themselves, but they just go to the store and buy a firewood. But thank you for unretiring me. Kuk ngoikak el mo cheroid aike kid el activity er ngak e me e join er kemiu er chelecha el sils. Thank you from the bottom of my heart. Thank you, President class el Ethan Mear, me a Vice President Arjames Kebong, ak kmal ngiluu a babilngiu el omtechei er a class er tia el invitation er kemiu. Me ng sel kot el soak el obengterir a re parents e dulii el mei er kemiu a uaseng 2022 will go down in the history of Palau High School and for education in Palau as perhaps the most challenging, the most year to overcome many obstacles. Kede mla medung, COVID in itself was a pandemic el mle affect er a klengar er a rokui el chad. A health concerns er kemiu, me a closures er a school, me a isolation er kid, me a you couldn't see many of your friends. And at the end of the whole pandemic, here you are, nguu a diploma er kemiu el ochotii el uasei kom mle overcome aike kid el rokui el challenges. Kom mle overcome aike kid el rokui el obstacles. And that's no small matter. and you deserve a big hand and congratulations for today. Alii, aika el challenges er kemiu a, in addition el mo er aike el blechoel el ngar er ngii er a reteens, teenagers el going through high school. I know you have to overcome challenges er a temptations. Aike el omengitikaik er a omelim el rrom, me a usbechel a drugs, me a accidents, me a criminal mischiefs, teenage peer pressure to do the wrong things, contemplating giving up, sad moments, self-harm, but you kept going. And that's really the joy that I know every parent here feel. I know that's the joy that the community and the Republic of Palau joins with you. Kemiu el 104 el tuobed er chelecha el rak. I know how it feels to get the feeling er a diploma, because I almost didn't get a diploma. And I wanted to share with you el uaseng, many people think el uaseng ngak a alumni er a Xavier. Yes, I went to Xavier and I was kicked out of Xavier. Ak mle expelled er a sophomore year. Er a ngerang, a omelim el rrom, stupid, me ak lak odik, stupid. But I got a second chance. Ak mle er a Belau e di mengebelung, e a Father Felix Yao, God bless his soul, a bai kilikak el mong e, and he became my counselor. El uase, olei, ng kmal meringel a klechad er kau el di ngar er a beluu el di uaisei kid. Me er a Mindszenty, e aki allow er kau me ke mo 11th grade. Me ng diak bo mrepeat er a sophomore year. Ke mo 11th grade, e mo blak a rengum, sebechem el nguu a diploma. So that second chance was the turning point for me. E ulsisecheklak el uase, never give up. Never give up. Never give up. But here you are. Let me borrow a phrase from Madam Pierantozzi, Sandra Pierantozzi. What now? El mo olab aika el high school diploma. What's in there, in it, or what is the future for you? So one of the message el kbe John er kemiu a kmal soak el uase, Palau really needs you. You really need to make the best of what you can possibly be. You have to do it. No pain, no gain. No imagination, no innovation. No will or desire, no progress. And that's why ak kmal dmeu a renguk el omes aika el motto me a aim er kemiu. Your aim. Let imagination be the driving force towards our limitless future. Amen. Ng kirem el imagine, ng kirem el dream, ng kirem el fantasize, ng kirem el ngar er ngii a plan er kau. I think that's what you mean by this. And then, limitless future. Yes, the future is out there for you. But let me give you one clarification el mo er tiang. A future is what you make it. The future is, nobody is shaping the future for you. It's you individually el imagine and make it happen. Sel motto er kemiu, dirrek el kmal so real, so promising. It's been real, yeah. It's been good. The future awaits. I mean, how true can that be? But let me put a little tweak to it, Adang. The future begins now. Ng diak a magic number or magic age el uase ng kirem el mo bechiil e ke mochu leader. Ng kirel mo er ngii a urerem e ke mochu leader. A lechub e ng kirem el mo 21 years old and then you become a leader. No, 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 no. In this day and age, youth leadership, future leaders er a beluu er a Belau, it begins today. Because what happens today will determine and shape tomorrow. And it's all up to you to do the right thing. If I may, I also got my high school diploma er a Mindszenty. I made the wrong choice. Dimlak immediately for a college. 1 year, bum around er a beluu. I found a job at PCAA. They were paying $85 a 2 weeks. I thought that was big money. I bought a motorcycle. So here's what happened. In that 1 year, I went through five or six major accidents. Otobai, sidosia, and the hospital became my dormitory, my second home away from home. In fact, two of my major accidents happened 1 week in between. I mean, I got out of the hospital er a major car accident er ngak. Mo remei, 1 week later, ak ngmasech er a otobai accident. So I'm in the hospital and I remember the nurses, el call er a blimam, my poor mom. Felista, kemiu a ki ouchais er kau a ngelekem er a Tommy a mle accident. Me a delak a kuk uase, oi, kom kmal mesulang, ng bai ng mera el mle accident, me ng mle tying er a last week. Ng diak, tia kuk beches el accident me ng ngilekid el ngar tiei. So I remember my mom coming to the hospital, and her words was, "Rungalek, ng tia kid a soam el klengar er kau er chelecha el mong, el di bedolding er kau er a hospital. Kele bla bo lungil kuk mo siik a techellel a bai mo er a skuul, e ng kmal diak lungil tia el teletael. And you're lucky, rungalek, ng bai dimlak omad. It could have been worse. At least you still have your life. You're still alive. But this has got to stop." So guess what? Ak ngar er a hospital nursing my wounds for almost a month. And that's when I applied for college. Le ng sebechek el bai lelak er a hospital e apply er a Michigan. And I got accepted. Me se er a ktobed, ak melechedoi, chimak a ngar er a sling, and I said farewell e mlo er a skuul er a Michigan. But my God, Michigan, if you survive Michigan, the winter, you can survive anywhere else. It's a nasty place. But then again, ng blechoel ngar er ngii a blessing in disguise to things. I think I finished college er a Michigan because it's winter all the time and cold, so you cannot go to the beach. You cannot go mo er a ikel kora temptations el ngar er a rua California me a rua Hawaii el ungil a weather. You just stay indoor, play ping pong, play basketball, and study. So thank goodness, I mean, thanks to Michigan, I was able to. But I'm sharing this with you because my message to you is don't stop here. Don't let any failures get you down. Pick yourself up and move on. But then, always beware, el uase sometimes, e ng diak bo lebetok a chance el dengai. It can be one time, that's the end of your life. It can be one time, you're behind bars er a blil a bulis. It can be one time, you're disabled for life. There's so many, many situations el sebechel that really make your life come to a halt. So I know all of you, kemiu el 104 er chelechang, you're raring to go. And I encourage you, do every opportunity, take every opportunity to advance your education. We have PCC in our own backyard. We have college, University of Guam, University of Hawaii, me a colleges er a Merikel. And don't ever use the excuse el uase ng diak a ududir a rechad er a blik. Because in today's world, a ngeso er a grants, me a BEOG, me a scholarships, me a work study programs, anybody can benefit from going to school without a cheral a skulem el chad er a blim a mo. I am a testament to that. A BEOG, me a SEOG, me a work study program saw me through school in 4 years. Me ng, even if ng mo diak bo er a daingak, there's online er chelechang. Betok a sensei el mla advance a career er tir me a rechad er a Belau, el di online e melai a degrees er tir while doing something else. And even if you really want to stay in Palau, get some skilled area training. And that's my message to you, multi-skilled citizenship. Ka mo meduch el chad er a omenged, omsechal, omredil, bo meduch el chad er a omenged. Le ng it helps el support er a family. Be as talented. Some of you, I'll share this with you. When you look at me, do you think I am somebody el sebechek el tune up a mlai? I can tune up le ngak el ureor a mobil er a Merikel. I can change spark plugs, change a oil, change a filter. Right now, I find that, hey, I'm saving at least $75 if I, instead of bringing my car to the shop. E ngak tia el uluuchais er kemiu. Kede omekeroul a malk, ng mo ngar er ngii a keled el ngais. Unfortunately, too much cholesterol el mo er a rengelekek, le te mla mo mengader four el ngais instead of two ngais er a ta el sils. E uase bab, aika di free, me ak ke mekerang el di free, aika do. But at least we don't buy fish. Vegetables, yes. The thing I'm saying to is be multi-skilled, multi-talented. It always comes in handy for the rest of your life. Now, sel kmal mle soak el dulii. Be proud of being a Palauan. Be proud of being a Palauan. Be proud of being a Palauan. Le ngerang? Le siukang er kid, me a culture er kid, me a our way of life a meskid a quality er a klechad. You know what's the best thing about our culture? It's three things. One, respect. Two, respect. Three, respect. Aike kid a foundation er a society er a rechad er a Belau. Kede kakull er a delongeled. I got your back, you got my back, we got each other's back. It takes a village to raise a child. How true it is in Palau. It's just not your parents. A uncle er kau me a auntie, me a cousins er kau. It's an extended family system el help el support er a livelihood er kid. And that's why a quality of life in Palau is not based on how much money you have. Can I say that again? Quality of life is not based on how much money you have. It's how you live your life, the happiness, the love, the support, being surrounded with families and friends, living in PPP, Pristine Paradise, Palau. Many of you er chelechang a, oh, and I can empathize with you. If I had $1 million, I'll be the most happiest Palauan. Let me remind you, there are many millionaires jumping out of 10-story windows to their death. And when you look at their bank accounts, you'll be surprised how many more millions they have in there. But money cannot buy you happiness. Money cannot buy you love. Ngike el mo bechik el di ududek a uchul me a lechub mo bechim el di ududel a uchul. Oh my gosh. Honey, give me some money. So there is more. There is more to life, especially a traditions er kid me a culture. You have to cherish that and be proud el uase ngak a ngalek er Belau. A lukel a klengar er kid a rechad er Belau, our environment. Do you know what or how we can compete with the United States of America, with Russia, with Europe? What is it that we can call ourselves number one? Sebeched el compete er aika el meklou el beluu er a beluulechad. It's not money. It's not the tallest buildings or architecture, a lechub e ng infrastructure. Guess what? We are number one in the whole wide world. The environment, yes, the environment. A lukel a klengar a sebeched el uase a Belau a number one er a beluulechad el rokir. There's only one place in the world that may come closer to Palau. And that is Palau. There is no other Palau. There's only one Palau. Tirke el kekerei el tekoi el ng Norris, ngak ak mengedecheduch el oumesingd el tekoi er a Merikel, e principal a sendingil el omermerang er ngii. But a ta er a kmo se ke mo proud el ngii is we have two languages. You can speak two languages. In fact, there are two official languages er a constitution er kid, English and Palauan. So, but how can you call yourself a Palauan a lsekum ng diak el sebechem el mengedecheduch a tekoi er a Belau? So yes, learn English, speak English, but speak Palauan and teach your children to speak Palauan. Because aikei kid a identity er kid. That's what makes us Palauan. Ada. Never mind a accent er a tekoi er a Merikel. You know? Kid a rechad er a Belau a sel dongedecheduch a tekoi er a Merikel, e te uase, you have the, ng kora martillion a accent er kid. The mal, so instead of, oh, well, so, a lot of people will say hammer, kora mal. Di kid a rechad er a Belau a do hammer, kora mal osichii a. Oh. Especially kemam er a Ollei, a martillion, never mind hammer or hammer. Di ngii di mtetii a beluu e mtetii a mesei. That's the most important accent er a. Again, very quickly. Tia el beluad er a Belau er chelechang, we're being invaded by plastics. Sei kid a kmal soak el mo medengelii e olengit er kemiu. Ngka el governor er a beluu er a Ngaraard el Kedorem Sakuma me a rubekul Ngaraard a mle initiate er a coastal cleanup. It took three weekends to start from Keklau e nguu el mo er a Chol. Over 282 trash bags er a komi from offshore, off island, e omtitechakl el mei er a. Why is that important? Because you have to keep PPP clean. E aika kid el plastic a ta er a kot el dangerous el pollutants er a daob, e dirrek el melemall er a debel Belau. So each one of you, er chelecha el taem, me a ta er a klebesei e bo er ngii a rengelekiu, make sure e kom instill in their heart, in their pride, a uase, we have to keep our island clean, we have to keep it pristine, and we have to help in the cleanup. A lak mclean er ngii, ng diak a rechad a ngodech el beluu el mei el me clean er ngii. It's up to you. And it's a small, simple point, but God, let's keep it clean for our children. Adam. Kede mermang er a ulebongel sel kmal E ng kosebakl er a renguk el eko er kemiu. Sel bo lemerek tia el graduation, e mo tutii sel ta er a klebekelel a klechibelau er kid. Lak a redemad me a redelad e ng diak kid. A uchul me kede respect, and we should always love them till death do us part. Even me sel lorael, we still cherish their memory. So what I'm asking you is, sel bo lemerek e ng say the three little words that, my God, they mean so much. It takes seconds, but it's a lifetime impact. I love you, Mom. I love you, Dad. Thank you. Those three little words, if you just take time to say it, it can mean a whole world of difference to many families, to the community, and to us as people. Love you, Mom. Love you, Dad. Love you, Grandpa. Love you, Grandma. Love you, Uncle. Love you, Auntie. Don't just reserve that to your boyfriend or your girlfriend. We also need love. You need to tell us that. You know, I'm a grandfather of seven. and a father to ngak me a Debbie, not, okay, yeah. Diak kim father terung. Four, seven a grandchild. So that's 11. That's a baseball team with two substitute. But God, the three little words that I always like to hear is, "Love you, Papa. Love you, Opa." It means a whole lot of difference. El chelecha el msa celebrate er tia el special moment, please say those things afterward and continue to say it er a ikel every time that you see them. Believe me, it means a whole world. And it's part of our culture. And we never say enough. Love you, love you, love you. Diak el love me, I love me, love you, love you. Of course, it always comes with something. There's a catch to some of this. I look at my grandkids. "Love you, Opa. You have changed. Love you, Opa. Give me a dollar." But that's another story. I want you to, at the end of the day, hug your mom and dad, your grandpa or your uncle, and tell them you love them. Adang. So, ng ngar er ngii a odak er a Dengelei, ngalek er a Ngermid, el soak el mo meskemiu a ikel lyrics er a chelitekllel. Le ng, to me, ng foundation er a tekinged er chelecha el sils. Ikel lyrics er a chelitekllel a uase, klengar a ngar er a chimam. Bo mungil chuiuii. Diak a ngodech el mo ua ikau, ng di kau a medengelii. Omkedmeklii, me dedesii, bo lmiusech a ngar medad er taem. Is there a keyboard or never mind the keyboard. Klengar a ngar er a chimam, bo mungil chuiuii. Diak a ngodech el chad, ng di kau a medengelii. Omkedmeklii e mdedesii a rael dokiu ngii. Me bo lemeiusech er a ngar medad er a. One more time without the keyboard. Klengar a ngar er a chimam, bo mungil chuiuii. Diak a ngodech el chad, ng di kau a medengelii. Mumkedmeklii e mdedesii a rael dokiu ngii. Me bo lemeius er a ngar medad er a. Sel kmal. Mera el kosebakl er a renguk el eko er kemiu. God bless our Republic of Palau and God bless the graduates of 2022. Kmal mesaul e kmal mesulang e Mad er a Ngebuked, e soak el mo mechisir tia el seked el kmo ngka el Mad er a Ngebuked a mlei el kldmokl el mo award er sel Remengesau Foundation Scholarship. Me ak mo olengit er ngii me le bo er a stage, e bo le award a ikel scholarship er ngii. Me ngike el kot el recipient er a Remengesau Foundation Scholarship, a valedictorian Miss Archen Idub Skebong. Ngike el ongerung el recipient er a Remengesau Foundation Scholarship, a salutatorian er kid er chelecha el tutau, Miss Aviva Kerdeu Udui. Ak kmal mesulang e Mad er a Ngebuked. Me chelechang e ng kmal soak el mo mechisi el mo er tia el seked er ngike el ngii a mlo valedictorian er tia el graduating class of 2022. Me ak mo olengit er a chetengakl el president, Surangel Whipps Junior, me ng mo msa ngkedel ngike el mlo valedictorian. Me ngike el mlo valedictorian er tia el Palau High School graduating class of 2022 a Miss Archen Idub Skebong. Kulengit me bo mnguu a ngkedem e beskid a cheldechedecham er chelecha el tutau. Kmal mesulang e President Whipps. Alii, ng kmal ungil sils el mer kid el rokui. Ng soak el nguu tia el techall e mo kot el oureng a sulel a Rubak el Dios el kirel chelecha el sils el mlo sebechemiu el me obengkemam er tia el graduation er kemam. Ongerung, e ng kmal soak el mo oureng a sulir a rechad er a blik el rokui er a chelsel me a ikrel Belau. Bltkil a rengmiu a uchul e ng mle sebechek el meduch a renguk e blak a renguk el rokui a ikel ngerechelek el mo er sel tkurebab el sebechek e chelechang ak tobedii er a skuul. Ongedei, e ng soak el mo omtechei er kemam el rokui el graduates e mo odersii a kmal dmolech el omereng el saul el mo er a rokui el sensei me a restaff er a Palau High School. Ng bltkil a rengmiu, osisechekliu, me a klaumerang er kemiu a uchul me aki tobedang el 104 el ngalek. Kom mera el otitii sel tekoi el kmo PHS family. Ng klou el temiu a milechoit el obengkemam el osiik a klungiolam er a ta er a klebesei. A suliu a medechel er a chelsel a rengmam e diak ki mobes. Mo er tirke el mekekerei er kemam el dirk melemolem a medechel el rak er tir, a taem a kmal di kmedang. Bo mkaubltikerreng e mkaukerreu el rokui, e sel kot el ngar er uchei, bo leblak a rengmiu er a subeliu. E sel mo mengelebongel, A tokubets el mo er tirka el bebil er ngak el tobedang. Kom kmal mesaul er a ikel rokui el ungil taem el kid a dilak. Kede dirk mle ongetiu el skuul, e chelecha kede kuk mocha omakes el mo er a beches el daob er a klengar er kid. Mera el smecher a renguk er kid el rokui, le ikel mle urunguled a milkedmokl, le kid el ulebakl el ta el reng, me a duch el reng, e meruul a urered. Chelecha el bo dorael el mo er a kakerous el daob er a klengar, e lak debas el kmo, kid a PHS family, class of 2022. Me kede merael el mo er a ikel debo er ngii, e di kelatk er a nglunguuch, me a Dios bo lemekngeltengat er kid el rokui. Kom kmal mesulang. Kmal mesaul a valedictorian, Miss Archane Idubes Kebong, and congratulations. Chelecha el taem e kede mo imuul el mo er a ikel Special Scholarship Awards. Ng bek el rak e te ngar er ngii a rechad me a lechub e te chelechad el olengeseu er a rengalek er a Belau el mo melemolem a skulir. Me kede kmal mereng a sulir. Me ak mo mekedong er tir me te mer tia e mo award a scholarship er tir. Me kede mo omuchel er a Mrs. Sandra Pierantozzi el omtechei er a Sumang Demei Memorial Scholarship. I know I'm not Mrs. Pierantozzi, but I look better. Good morning, distinguished guests, parents, and family and friends, everyone, but especially to the graduating class of Palau High School. I am here this morning to represent the Sumang Demei Memorial Scholarship. My name is Shena Sumang, a granddaughter of the late Sumang Demei, for whom this scholarship named. This scholarship is very much older than me, because it's been running for 31 years today, and I'm only 15 years old. However, this is my great desire to follow in the footsteps of the scholarship recipients today and get myself an award 3 years from now. You know, it does not come to me automatically because I have the name. I'm a freshman at Palau Mission Academy with 3 more years before I can graduate. Thank you, PMA, for allowing me to appear today. Palau High School has nominated two outstanding students, and it is my honor and privilege today to call on the two of them. First, we have Miss Arjane Idubes Kebong, the valedictorian. Please come up to get your award of $1,000 with a certificate. Second, Miss Adiva Kerdeu Udui, the salutatorian. Please come up and get your award of $1,000 and a certificate. Ladies and gentlemen, you will note that these two are ranked valedictorian and salutatorian by their school. However, they both earned GPAs of 4.0, and this scholarship recognizes them both for their academic excellence. Thank you very much, and congratulations to the class of 2022. Kmal mesulang e Miss Sumang. A dirrek el mo give er a award a Mr. Elway Ikeda er a Blessum Memorial Fund. Me a ungil tutau. Bek el rak e a tia kora special scholarship er a Blessum Memorial Fund. A kora members er a graduating class a submit application e lmuches a mekedeb el essay. E ngii a kede omelilt er tirke el ulecholt a ducherreng er tir me a lechub e ng te mesisiich el kora ngar er a tekoi er a sports me a lechub e ng community service. Me di bo kumtechei er a demal me a delal a Olek er a Blesam, a speaker er a Ngerchelong me a Tres, e bo dedak e de congratulate er a Miss Irene Irdang. Me mesulang e Mister Ikeda. A dirrek el ngar tia el mo give award a Miss Kaya Remeliik er a ngar er a Blod er Oreor Scholarship. Tia el Special Scholarship Award el oltobed er ngii a President er a Cheldebechel er a ngar er a Blod er Oreor, el Haruo Esang, me a rechedal a Board of Directors er tia el chelechad, el mo er a Miss Adiva Kerdeu Udui. $500. Me mesulang e Miss Remeliik. A dirrek el ngar tia el mo give award a Mrs. Maria Lourdes C. Chak er a Belau Foreign Spouse Society Scholarship. Me a ungil tutau. Congratulations to the class of 2022 to your special day. On behalf of my group, the Belau Foreign Spouses Society, we are so glad that this is our second year of giving this grant to the lucky student. All of your hard work and perseverance have led you to this proud moment in your lives. Believe in yourselves as your parents believes in you. As you cherish the fruits of your hard work, we wish that success keeps following you in everything you do. We would like to award the certificate, achievements, and cash to Pauline May Molina Radin and Leo James Belardo Masters. Congratulations. Again, enjoy what is ahead of you. The best of luck and best wishes, all graduates. Thank you. Me mesulang a Miss Lourdes. A dirrek el ngar tia el obengked er chelecha el tutau a Mayu Hagirawa er a Japan Ambassadors Award. Ungil tutau, a ngklek a Hagiwara Mayu, ak mla er a embassy er a Siabal el mei. I'm very happy to be here today as Chargé d'Affaires ad interim, representing in the Japanese Embassy on behalf of Ambassador Karasawa, who just unfortunately is not with us today. I am very pleased to be able to present the Japan Ambassadors Award to Palau High School's most outstanding student in the Japanese language class. This year's award goes to, drum roll, Mr. Kaylee Simios Adolf. Congratulations. Thank you, Miss Hagiwara. A dirrek el ngar tia el mo give award a Her Excellency Ambassador Jessica Jane Yin Lee, a Mandarin Enrichment Award. Me ngike el mo kot el ngalek el mo receive er tia el Ambassador's Award, I mean, Enrichment Award, a Pauline Radin. Ngike el mlo ngerung a Rina Andres. Ngike el mlo ngedei a Adiba Udui. A dirrek el ngar tia el mo give award a Mr. Abraham Ngirios, ngka a chairman a parents. Yeah, excuse me, please give me 1 second. I just to make an announcement that this is the first time that the Embassy of Republic of China, Taiwan, to give the award to the Mandarin Excellency Award for the students, for the three outstanding students in the Mandarin Enrichment Program. And we are very honored that to have our teacher, Dong Xie, being taught in the Palau High School for several years. And then I learned that all her class students already passed the Mandarin test with high grades. So it is an excellent achievement. So then we wish that to set up this Mandarin Enrichment Awards could encourage more students to learn the Mandarins and then to enlarge your visions and for a better future. Thank you. 谢谢。A dirrek el mo give award a Mr. Abraham Ngirios, ngka a chairman a Parents, Teachers and Students Association, sel PTSA scholarship. Ngike el mo receive er tia el award a Archen Idup Skebong. Siesie, Chairman Ngirios. Chelecha el taem e ak mo ongtir a call e a tengakl el Ibedul Alexander Merep me le mer tiei e mo award er sel domekedong er ngii el kmo ng Academic Excellence Award. Tiang a mo er a ngalek er se er a lomuchel er a ongetiu el skuul me a remechar er chelecha el ongeteruich me a ongeru el skuul, dirkak a ta el beriu a teng er ngii er a chei. Me a le uaisei e ak mo ongtir a chetengakl el Kuol Reklai Bao Ngirmang el mer tiei e mo give er tia el award. Okay. Me ngike el mo nguu tia el award a Miss Archane Idup Skebong. Me mesulang Reklai. A dirrek el ongingil tia el Academic Excellence Award a domekedong er ngii el kmo ng Citizenship Award. Tia sel nguu el mo er a ngalek el mle kladik me blak a rengul er a tekoi el bua er a skuul. Tia dirrek el ochotii a ungil blekerdelel a ngalek el oureor el obengterir a resechelil me a resensei. Me ak mo olengit er a Kuol e a tengakl Reklai Rafael Bao Ngirmang me ng mer tiei e mo award er tia el Citizenship Award. Me tia el award a mo er a Archane Idup Skebong. Congratulations, kmal mesulang e Reklai. Chelechang e kede kuk mo er tirke el mo melai er a Outstanding Student Award. Tirka el kuk omes a ngklir a mlengilt er a delongelir tirka el rokui el kmal mle meduch a rengrir e ungil a teng er tir er a kakerous el kamok er a omesuub. Ng ulemuchel er se er a longetiu el skuul el me lmuut er chelecha el ongeteruich me a ongeru el skuul. A Academic Award a mo er tirka el ngalek el mlo kot er a ikel core subjects, e a Career Academy Award a mo er a rengalek el mlo kot er sel Career Academy el ulsuub er ngii. Me ak ulengit er a Senator Kazuki Topps Sungino me le bo er a stage e bo el award a certificate el mo er tirke el ngalek el mo melai a ikel Outstanding Academic Awards. Me a omesubel a tekoi er a Merikel a mo er a Miss Pauline May Radin. Omesubel a tekoi er a ochur a dirrek el mo er a Miss Pauline May Radin. Omesubel a Social Studies a mo er a Miss Alira Shiro. Omesubel a science a mo er a Miss Rina Jane Andres. Omesubel a tekoi er a Belau a mo er a Miss Kerengel Jerome. Omesubel a tekoi er a klekool, PE er a resechal a mo er a Mister Haim Jacinto. Omesubel a tekoi er a klekool, PE er a redil a mo er a Miss Jenny Rose Skebong. Kmal mesulang e Senator Sungino. Dolemolem el mo er a ikel Outstanding Career Academy Award, me ak mo olengit er a Delegate Yutaka Gibbons Junior me le bo er a stage e bo le award a ikel certificates el mo er a rengalek. Omesubel a tekoi er a sers agriculture a mo er a Justin Orville. Omesubel a tekoi er a automotive technology a mo er a Jada Osi. Business information a mo er a Maria Angelica Rangel. Construction technology a mo er a Adiba Kerdeu Udui. Health pathway a mo er a Rina Jane Andres. Liberal arts a mo er a Alira Shiro. Tourism and hospitality a mo er a RJ Nidup Skebong. Kmal mesulang e delegate. Chelechang e kede mo award a diploma el mo er tirka el ngalek el tobedang er chelecha el rak. A rokui el awards me a certificates a di obengkel a diploma er tir a kulengit me moreked a bretechiu me sel bo lemerek el rokui. Me ak mo olengit er a Minister Doctor Dale Jenkins, Director Reynold Mool, Director Jacinta Aida Rokoi Kilcullen, me a Principal Smai Dadang, me bo le award a diploma er tirka el graduating class of 2022. Rina Jane Gelera Andres. High Honor Outstanding Award, Health Pathway and Science Class, Treasurer a senior year team. Lucida Bares Bakatau, Agriculture. Benicia Oraul Benjamin, Health Pathway. Priscilla Ashley Tan De Leon, Health Pathway, e High Honor. Shanice Tu Baro, Tourism and Hospitality, Class Treasurer er a junior year. Daisy Telechid May, Construction Technology, e High Honor. Keilani Klebokel Eric, Agriculture. Alia Umrang Franz, Liberal Arts, e High Honor. Zerlin Ngalals Gilbert, Health Pathway, Honor. Omekedelad Motome Ito, Business Information, e High Honor. Kerngel J. Jerome, Liberal Arts, High Honor, Outstanding Award er a Palauan Studies, e dirrek el ngar er a dual program. Lucila Treg Alu, Arts and Humanity. Vincent Abraham, Automotive Technology. Kali Sumios Adolf, Tourism and Hospitality, High Honor, SPA Treasurer, Senior Year, Dual Program. Sain Rengul Brel, Agriculture. Zachary Oling Kaniete, Art and Humanity. Carl Ochei Etpison, Agriculture, Class Vice President, Freshman Year. Flavin Junior Lenge Flavin, Tourism and Hospitality. Fritz Rubas Fritz Junior, Business Information, High Honor. Harrison Nena George, Automotive Technology. Haim Jacinto, Business Information, High Honor, Outstanding Award er a PE. Masato Inoue, Tourism and Hospitality. Tyler Ridial Itelmo, Automotive Technology. Jonah Jim, Business Information, Honor, Dual Program. Tisha Ketebengang, Tourism and Hospitality, High Honor, Class Secretary er a sophomore year, junior year, and senior year. Janali Kuartei, Business Information, High Honor. Diana Tungelel Lakobong, Business Information. Sarah Rolmii Limansky, Liberal Arts, High Honor, Class Treasurer er a freshman year, e dirrek el ngar er a dual program. Tamer Hiroko Masang, Construction Technology. Kikoa Koyar Matul, Health Pathway. Samantha Loli Koshiba Mendiola, Tourism and Hospitality, Honor. Silveria Adeline Elitedong Metau, Business Information, High Honor. Maya Turang Moros, Business Information, Honor, Class Treasurer er a sophomore year. Dilrich Odoriong Ngilaked, Automotive Technology, High Honor. Dorali Ikrbai Ngiratrang, Liberal Art, e High Honor. Jamie Lynn Ngirdimau, Liberal Arts. Chandler M. Kasuyugi, Automotive Technology. Keith Belulau, Automotive Technology. Erickson Yossi Genichi, Agriculture. Calvin Idek Laidik, Tourism and Hospitality, Honor. Zachary Rongel Maleski, Arts and Humanity. Makani Odiubab Masami, Agriculture, Honor. Leo James Belardo, Masters, Tourism and Hospitality, High Honor. Ethan Samil Meyar, Construction Technology, Honor, Class President er a Junior me a Senior Year. Winfield Hender Michael, Construction Technology. Shiama Rebelkuul Mitsuru, Business Information, Honor. Tristan Chet Estrella Morano, Business Information, Honor. Merar Rivers Ed, Automotive Technology. Arlene Nua. Health Pathway, High Honor. Ulang Maikali Oilouch, Tourism and Hospitality, Class Secretary er a freshman year. Chantel Afini Bliol Oimei, Liberal Arts, High Honor. Kay Alvarado Orozco, Business Information, High Honor, Class President, sophomore year. Kyrell Quevedo Orozco, Tourism and Hospitality, High Honor. Jada Maarem Osi, Automotive Technology, High Honor Outstanding Award er a Automotive Technology, SPA President, Senior Year. Dilmeses Althea Osimang, Liberal Arts, Honor. Angela Bakasina Page, Health Pathway, Honor. Hannah Grace Casadio Page, Agriculture, High Honor. Desa Pedro, Business Information, High Honor. Uldekel Hazel Perrin, Construction Technology, Honor. Pauline May Molina Radin, Tourism and Hospitality, Highest Honor, Outstanding Award er a Math me a English. Genaro Ngirailild Junior, Construction Technology. Deandre Terkelel Simeon Ngiraingas, Tourism and Hospitality. Rivers Ngirasob, Agriculture. Conrad Uel Ngiramat, Construction Technology. Chris Ngiraului Oiterong, Automotive Technology. Justin Ilamesang Orville, Agriculture, High Honor, Outstanding Award er a Agriculture. Kelly Michael Reyes Pastrana, Business Information, High Honor. Keegan Eldesel Rebluud, Arts and Humanities. Meyuus Riungel, Automotive Technology. Neil Ngirausui Roberto, Agriculture, Honor. Van Allen Sangil Salvador, Business Information, Honor. Roland J. Banies Saridel, Arts and Humanities. Shania Durngul Raleigh. Health Pathway. Maria Angelica Cassis Rangel, Business Information, High Honor, Outstanding Award er a Business Information. Irene Vilmal Redang, Health Pathway, High Honor, Dual Program. Iblai Remo, Construction Technology, High Honor. Jemaira Richard, Tourism and Hospitality. Melil Rimir, Agriculture. Shelly Rowley, Agriculture, Honor. Rhiannon Roman, Health Pathway. Sheila Selau Sebal, Liberal Arts, Honor. Alira Shiro, Liberal Arts, High Honor, Outstanding Award er a Liberal Arts and Social Studies. Jenny Rose Skebong, Construction Technology, High Honor, Outstanding Award er a PE. Archen Idup Skebong, Tourism and Hospitality, Valedictorian, Academic Excellence, Highest Honor, Outstanding Award er a Tourism and Hospitality, Citizenship Award, PTSA Academic Excellence, Class Vice President er a sophomore, junior, me a senior year. McCreev Kyoshi Skang, Business Information, High Honor. Randy Kalaakl Skebong, Construction Technology. Kate Bedoel Smau, Liberal Art, High Honor. Lavinson Omeliu Stevenson, Construction Technology, High Honor. Herman Idengyong Teriong, Agriculture. Kyle Keanu Theodore, Automotive Technology. Dederaol Tmetuchl, Automotive Technology. Elbelau Burton Tulop, Construction Technology. Zechariah Tarimel Tuti, Health Pathway High Honor. Raven Teal Uegi, Arts and Humanities. Washington Worswick, Automotive Technology, High Honor. Amberly Jack Stefanus. Business Information, High Honors. Leah Stevenson, Health Pathway, Honor. Dilungil Alex Suzuki, Liberal Arts, High Honor. Caridad L.B. Temol, Liberal Arts, Honor. Chloe Joy Umrang David, Health Pathway. Sierra Milas Cruz, Tourism and Hospitality, Honor. Chandra Giru Tulmau, Liberal Arts, High Honor. Adiba Kerdeu Udui, Construction Technology, Salutatorian, Highest Honor, Outstanding, a Construction Technology 12 program. Loong Walter, Tourism and Hospitality. A kulengit me kom di ngar tiang e a principal a bo lodorsterir tirka el tobedii a ngalek el mo er a director Mochol. Graduates, moutekangel el mo dechor el rokui. Ungil tutau again. As principal of Palau High School, I present to the directors and Minister of Education the Palau High School candidates. As Director of Curriculum and Instruction, I certify that the candidates have completed all program requirements for their certificates and diplomas. Congratulations. As Director of Education Administration, I accept all 104 candidates, commend them for their achievements, and recommend that the Minister of Education confer upon them all their certificates and diplomas. By the authority vested in me by the President and the Senate of the Republic of Palau, I stand the certification made by the principal of Palau High School and the two directors that you have all satisfactorily completed graduation requirements as required by the Ministry of Education. Therefore, as Minister of Education, Republic of Palau, I hereby confirm and certify your graduation on this 19th day of May, 2022. I congratulate you on your achievements, and let us all applaud the efforts by the class of 2022. Kom kmal mesulang e Minister, Directors, me a Principal. E lak de mo mesterir tirka el graduates me te mo choiteklii se el class song er tir. Kom kmal mesulang e graduates. Chelecha bo kulengit er a PTSA Chair Abraham Ngirios me lemei e bo lebeskid a closing remarks. A mo sebechemiu el mo dengchokl. Mic test. Ng diak bo kuisois a sus e ng mla mo temel a sueleb e students, graduates. Alii, ng dirkak bo mobo a tassel er kau el move er ngii el mo er a north e mo er a south. Ou, ngar er a north me a south, ng left me a right. A uchei er a bo kulemolem er a tia el ongeru el cheldecheduch. My second speech. Graduates, 48 years ago today, ak mle graduate er a Marianas High School er a Saipan. I'm old. And then 48 years later, I still don't have a high school diploma. Sad thing to say. Di mlo blak a renguk el osiik a cheldechulel el uasei, ngak a kmekerang el lmuut el mo er a Saipan e nguu a high school diploma er ngak er a Mister Victorino Sipera, el mle principal er a high school at the time, 1974. Ng di ng locha merael el mo dibus, me a ta er a klebesei e ki bo mkasbes er a melidiul, e a ku, I will demand him for my high school diploma. Diak bo kungoteket er a cheldecheduch, le bo kungoteket e merekong me kmo uasei kom mesulang e omrot e uasei bo mdengchokl. Di ak mo mereng a saul. Ministry of Education, Minister me a rechedal, a school administration, ngar er a under a principal, vice principal, me tirke el oureor el obengkel a registrar, me a secretary er ngii, teachers, counselors, our security, our maintenance, and least of them all are the food handlers. The least talked about employees of the Ministry of Education, Minister, the cooks, we always say, teachers, counselors, teachers, principals, what about the cooks? Let them be one of the force that make the schools run. And then the most important group of people are graduates, our parents. Tir a uchul me a skuul a merael el bedul uchei. A lak a, they are the decision makers. Te mei er a skuul a sei, principal, tia kid, tia kid, tia kid, tia kid. E kau a principal a mo er a minister a sei, tia kid, tia kid, a sorry a parents. E lak tir, e ng diak el sebechel a graduation er a chelsel sel ungil. So let me give you one door that you will never forget. Because at home you have this back door, front door, side door, screen door. But this door I'm giving you, will take you to the limitless future. Ngar er a aim er kemiu me a kid el mo oureor e merekong e graduate. E tia kid. This is one door that you will face when you are out of that door. It's an invisible door, but you have to do something about it. And the door is always marked with capital PUSH. Push. And that's the door of opportunity. That door, you will look for it, and you always push the door, because opportunities are awaiting you outside this building, this gymnasium. So congratulations, graduates, and enjoy and celebrate after the graduation. But remember, you have to see the sun sets and then see it tomorrow morning when it rises. Thank you very much, and thank you, everybody. Sheshe, Chairman Ngiruios. Kede mermang er a ulebengelel tia el program er kid me a kulengit er a rokui el chad me bo dodechor. E le mei a Pastor Jonathan Clapp me bo lechesmerii tia el program er kid el oba nglunguuch. Ng bades el ngar er a Jeremiah 29:11. Me sei, a Rubak a kmo, ng di ngak el tang a ngar er ngii a uldesuek el kiriu. Ng diak el uldasu el kirel a mekngit, e ng bai uldasu er a klungiaol el mo rureng er ngii el kirel el ngar medad el klebesei. English, it says, "For I know the plans I have for you, declares the Lord, plans for welfare and not for evil, to give you a future and a hope." Doluluuch. God, we thank you so much for this special day. I pray that you would continue to work in the lives of each one of these graduates. God, we know that you are the one that gives a future and a hope. You are the one that guides each one of us. God, I pray that each one of these graduates, as they make decisions based on their future, God, that you would be guiding them in each step. God, you've created each one of them unique, special, talented, gifted by you. God, I pray that they would pursue you first in every endeavor of their life. God, we thank you for this special day. We pray this in Jesus' name. Amen. Me mesulang e Pastor. E kom meral mesulang el rokui. A kulengit a rokui el chad me kom di ngar er a kingeliu me sel tobed tirka el ngalek e bo lsebeched el mo omes er tir. Di klou el omeklatk el kmo bo mkerekikl me bo doselbachakl el bek el chad. Congratulations, graduates. Palau needs you. You know I'm back, like I never left. I never left. Another sprint, another step. Another step. Another day, another breath. Another breath. Been chasing dreams, but I never slept. I never slept. I got a new attitude and a lease on life. It's a peace of mind. Seeking to find I can sleep when I die. Want a piece of the pie, got the keys to the ride and shit. I'm straight. I'm on my way. I'm on my way. Get out my way. I'm running late. What can I say? I heard you die twice. Once when they bury you in the grave, and the second time is the last time that somebody mentions your name. So when I leave here on this earth, did I take more than I gave? Did I look out for the people, or did I do it all for fame? Legend is Exodus, searching for euphoria, trudging through the mud to find the present, no ignoring. I got 20,000 deep up in the street like we some warriors. My mama told me never bow your head. Whoa. I feel glorious, glorious. valedictorian. You know that we've been going it since we hopped out that DeLorean. On guard, things are just things. They don't make you who you are. Can't pack up a U-Haul and take it with you when you're gone. We posted on the porch, my family's glasses to the stars. My grandma smiling down on me like, "Whoop, that boy got bars." Okay, okay, yes I do. I said amen and hallelujah, let me testify too. Another morning, I'm mourning, won't let self get in my way. I got my breath, I got my faith, and I remember why I came. I feel glorious, glorious. Got a chance to start again. I was born for this, born for this. It's who I am, how could I forget? I made it through the darkest part of the night, and now I see the sunrise. Now I feel glorious, glorious. I feel glorious, glorious. We gon' be alright, put that on my life. When I open my eyes, hope I see you shine. We're planting our flag, they don't understand. The world is up for grabs. We gon' be alright, put that on my life. When I open my eyes, hope I see you shine. We're planting our flag, they don't understand. The world is up for grabs. I feel glorious, glorious. Got a chance to start again. I was born for this, born for this. It's who I am, how could I forget? I made it through the darkest part of the night, and now I see the sunrise. Now I feel glorious, glorious. I feel glorious, glorious. We might not be walking across that stage with the cameras flashing. They've been waiting on our day. It's been a journey, hasn't it? I wouldn't trade a moment. No, I wouldn't change a moment. I'm who I am because of you. Whether we've known each other our whole life or just a year or two. And I'm grateful for the time we put in, getting us to this moment, so we could get to this moment.